Diretór Apoiu Diagnóstiku Terapéutiku Hospital Nasionál Guido Valadares hateten, funsionamentu Hospital Nasionál tuir Sistema Saúde Nasionál no wainhira transfere pasiente ida ba rai-liur tenke tuir lei. Ligadu ho preokupasaun família balu nian kona-ba transferénsia pasiente ba rai-liur ne'ebé tarde no foin lalais ne'e mós, deputada Maria Teresa, husi bankada PD, kestiona prosesu transferénsia pasiente ba rai-liur ne'ebé konsidera prosesu kleur hodi halo pasiente balun to'o lakon vida. Hatán ba preokupasaun hirak-ne'e, Diretór Apoiu Diagnóstiku Terapéutiku Hospital Nasionál Guido Valadares, Vidal de Jesus Lopes hateten, funsionamentu Hospital Nasionál nian tuir Sistema Saúde Nasionál no wainhira atu transfere pasiente ida ba rai-liur tenke tuir lei. Funsionamentu ospitál la'o nafatin normál, sistema ne'ebé mak iha. Ita-nia sistema transferénsia ba rai-liur mós tuir lei. Se kazu sira ne'ebé mak ita la preenxe ona kritériu para atu transfere ba rai-liur, ita tenke halo diskusaun, aprova. Por ezemplu, ita-nia sistema saúde nasionál, kuandu liuliu refere ba junta médika ne'e, kuandu três grandes critérios ne'ebé kuandu pasiente preenxe ona, ita tenke halo diskusaun. Por ezemplu, moras balu ne'ebé mak espesialista ba atu trata moras ne'e la iha. Segundu kritériu, ita seidauk iha meius diagnóstiku atu deteta nia moras ne'e iha rai-laran, Hospital Nasionál. Terseiru kritériu, medikamentus ai-moruk ne'ebé ita fó ba espesifikamente ba moras ne'ebé ita konsidera iha rai-laran la iha, ita haruka ba rai-liur. Tanba moras hotu-hotu iha nia kategoria. La'ós moras hotu-hotu ita bele trata, iha nia espesialidade. Diretór Vidal de Jesus mós esplika, wainhira transfere pasiente ida ba rai-liur, tenke propoin husi médiku espesialista ne'ebé halo tratamentu ba pasiente ne'e, nune'e junta médiku bele halo diskusaun no foti desizaun, maibé prosesu administrasaun iha Diresaun Nasionál Servisu Ospitalár. Transferénsia pasiente ba rai-liur ne'e iha tenke, nia prosesu ne'e tenke mai husi nivel departamentu. Espesialista ne'ebé mak haree, na'in ba kazu ne'e, tenke haree katak ema ne'e merese labele halo tratamentu iha ne'e, ne'e prosedimentu jerál, ha'u la refere ba ema ida. Pasiente refere, preenxe ona kritériu atu haruka tratamentu ba rai-liur, lori ba junta médika. Primeiru, médiku na'in ba kazu ne'e, ida haree pasiente ne'e. Entaun, nia halo abstract, aprezenta iha junta médika, junta médika diskute i aprova. Ne'e diskute i aprova ba kestaun moras nian, kestaun klíniku. Agora, depois de aprovasaun, ne'e tenke lori fali dokumentu sira-ne'e ba Ministériu Saúde, Servisu Sentrais Ministériu Saúde, para atu administra, prosesu administrativu. Ba billete, ba elójiu, buat sira-ne'e, ne'e ba iha Ministériu Saúde. Diresaun Nasionál Servisu Apoiu Ospitalár, ho iha ne'ebá, depois mak administrativamente jere iha ne'ebá. Ami haree liu de'it ba pasiente. Iha fulan Fevereiru tinan ne'e, Diresaun Nasionál Servisu Ospitalár Ministériu Saúde propoin pasiente hamutuk na'in 44 hodi bá halo tratamentu iha Malázia no Singapura, maibé pasiente na'in 17 ne'ebé presiza halo tratamentu urjente mak Ministériu Saúde transfere ona. Dilman Suzeti, GMN.